Sunkal pha ci phot ni mate. Kei zong kinawh tingtung pen a them khat hong hui hong zezen ing inah. Topa hehpihna tawh tuni mate, hun pha khat ngah thei manin ah, pawlpi mi a kuamah peuh tung le Pasian tungah nakpi takin lungdam inah. Thunawngkai bel tam ngen nawn dah ni mate, kimihsiatna khawng kitheih theih saite tuate pawl bel a mansa ci ni inah. A diakdiak inah tu sung vai tuamtuam tawh buai tingtung kei inah, ka thugen ding zong bel tam, Pasian thupha tawh tam inah ahi zong inah bang gen zaw ding cih lungngai kawm inah, a masa inah tulaitak ahi zong mate tu sung teng kei mimal tumtak inah ka vei mahmah pen bang hiam cih leh, a tangpi a ei Zomi sungah i thugen Pasian thute i ci khin khai ciang inah, a diakdiak kei pen Zo hun a thugen ding pen lah na heh kei un la na heh phial zong bel no thu ci ni inah, tha 50% pen lawp, 50% pen ka thadah pian e maw. A hang pen bang hiam cih leh tamzaw pen lai 90% na lungsim kihonna uh lai kum 30, kum 35 tungsiah pen na 90% na lungsim kihonna uh a kihong nawn lo inah 10% khawng bek kihong lai e maw. Tua hi ciangah tu hun ciang lai thuzak nop cih khawng, thugen siam cih khawng pen i khinkhaina pen tua khiatna ahi zong inah, i pawlpi background ahi zong inah, i deih zawk deuh siate thugenna tungtawn ahi zong inah, tua 90% omsak khin mate, presupposition a tua teng tawh en khinkhai ziau hi ciangah thugen siam le thugen siam lo pen tua 90% i pomsa teng tawh a kituak pen thugen siam a kituak mate, a tua tawh kituak mel lote pen thugen siam lo cih dan khawng a om hi ciangah, tuni pen kei a tua 90% pa ding maw pa lo ding cih bel no khensatna hi cin maw. Ahi zong inah bangbang hi leh, Topa kammal mah sut ciatciat ding lamsang tuni inah gen kawm nuam inah, Topa hehpihna tuni zong mate, ya, sangte zong inah, hoih taka zong kiho man nai lo hi zong tuni inah maithak tampi mu hi man. Ka vikvik laitak inah, Topa hehpihna tawh tua Paul theology sunga ama i kha biakpiakna cih tawh kisai hi cin a, tuni inah tua tawh kizawi tawn mah inah, hehpihna tawh, Efesa tutung tuni pen nai, tu nai 2 le minit 12 ci leng, 45 tang sung khawng mate khat kikum khawm nuam leng lungdam ing inah, Efesa a lian 10, tua ciang inah Efesa a lian 4 a neu 22, 24 kikal teng le, tua ciang Korintu nihna a lian 3:18, a lian 5:18, tua teng etkak inah, Khazih sunga a om mi cih tungtawn inah tuni Pasian kammal sut khawm, lungngai khawm leng lunggulh hang inah. Hih vei ding tawh ngeingai dek guai, Pasian kammal i sim nading inah. Media team te hehpihna tawh thulu piang koihsak pak un la, ya, ka control na lem pak inah. Ken Efesa a lian 2. Efesa a lian 2, a neu 4 maw 5. I bulphuh nop tak bel a neu 10 in, a hiang a lian, a neu 4 pan hong sim ning maw. Efesa a lian 2 a neu 4 pan. Ahi hangin hehpihna kicing a nei Pasian in itna lianpi tawh eite a hong it hi. Tua ka simna pen tua Zogam Standard pan maw. Tua ahih manin mawhna sungah si a i om laitak nangawnin Khazih tawh hong hingkhawmsak a, hehpihna thupha hangin hotkhiatna na ngah uh hi. Pasian in amah tawh hong thokhawmsakin Khazih Jesu sungah vantungah amah tawh a hong tukhawmsak hi. Tua in Khazih Jesu sungah ama migitna tawh a hong lakkhiat, gen zawh loh a kicing ama hehpihna thupha a hong tung ding hunte ah a hong lah theih nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh hehpihna thupha hangin upna tawh hotkhiatna na ngah uh hi. Note thu in, note thu in hotkhiatna a ngah na hi kei uh hi. Hih in Pasian letsong ahi hi. Kuamah a kisialh khak loh nadingin sepnate hang hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite sep dinga a koihsa na hoihte a sem dingin Khazih Jesu sunga a hong piansak ama bawlsate i hi hi. Tuni-in ah Khazih sunga a om mi cih tawh Pasian kammal sut khawm ni-in ah khatvei thungetna nei ni. Topa lungdam ung, tuni-in ah nangma hehpihna le nangma angvanna nuai-ah tuni-in kote nangma kammal sut khawm ding, lungngai khawm ding le thala khawm dingin hun pha nong piak man lungdam ung. Tuni-in a gen ding le Topa a sut dingin Kha Siangtho nangma hong hi zaw ta in, kei nong zat in ah aw ka kammalte zongin Topa ka suan nong koih nangma kammal thu nungtate hi zaw ta hen la, kei ut thu le kei ngaihsut tawm thu thei kei ta hen. Nangma Kha Siangtho in suaktatna nong sep ding le mun nong lak ding le nangmah tuni-in ah senthapi nong hih nadingin hehpihna kong ngen uh hi. Nong ompihna kicing hangin lungdam thu ko in le nangma khut sungah a thakin khatvei kong kiap ko hi Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, vekin tu kik ni mah leh. Hi-in ah, tutung nunga khangno hun ah Pasian kumpi gam hong tunna cih tawh John a lian 2na sung na kikum khin ung in ah, tua tawh kizawi tawn pian dektak ding khat in maw. Tua khat gen in ah, dena i simna a neu 10na sungah bang Sawltak Paul in bang ci ta, Khazih sungah a om, Khazih sungah a om cih kammal na zang in ah, Sawltak Paul i kha thusim ci ding maw, Sawltak Paul i Pasian thumuh zia pen a tangpi hi ci, sutsuk in khenkhai suk leng a tawptawpna kammal nih tawh a man na khup hi. Khazih sungah a om mi le Khazih tungtawnin cih kammal nih tawh a man na khup hi. Hih tak Khazih sungah cih kammal a Greek ah en Christo ci-in ah, a diakdiak hih tak a thupi pen bang hiam cih leh, kum tua Topa Jesu te hun khit, early church i cih cih mate, pawlpi masate hun lai-in ah amau thu um mite pen Christianity, ahih kei leh Christian ci-in zong na kisam lo. Christian i cih kammal zong, Christian i cih kammal bekbek zong pen Lai Siangtho sungah thum vei bekbek na kizang. Tua mah bang piangthak i cih cih tua laitak ah i kammal zahzah piangthak cih, ahih kei leh born again cih zong pen kammal nih vei bekbek na kizang hi-in ah. En tu hun ah Christian, Christian thu um mi cih hangin ah thu um masate, early church te hun lai-in amau tua thu umte bangci bangin na kisam hiam cih leh en Christos, Khazih sungah a om mi ci-in na kisam uh hi. Tuan bang hong ensak nuam hiam i cih ciang tuni-in ah Thuciam Thak sung bekbek ah tua en Christos, Khazih sungah a om mi cih pen 180 vei na zang. Tua ciang tua 180 vei lakah Sawltak Paul lai-a sung bekbek ah 163 vei. Tua i simna tuni-a i lungngaih khop ding Efesa sungah pen 35 vei na zang in ah, a lian 1na sung bekbek ah pen 12 vei na zang. Tua hi ciang en tu hun ah Christian, Christian i cih hang a tua hun lai-a Christian cih kammal a kizatna zong pen a kisimmawhna kammal hi-in, ahi hang thu um mite pen amau Khazih sungah a om mi, Khazih sungah a om mi, Khazih tawh a kipawl mite ci-in na kiciamteh uh hi. Amen. Tua ciang tuni-in ah Khazih sungah a om mi, tua tungtawn mah banga Khazih tung pan, khatvei hehpihna tawh zui vo. In Christ, through Christ. Tua na Greek tawh ci ding maw, en Christos, dia Christos. Hih lamten en Christos ci ding, hih lamten dia Christos ci ding maw. In Christ, through Christ. Khazih sungah, Khazih tungtawnin. Khat, nih, thum. En Christos, dia Christos. Khatvei lai. En Christos, dia Christos. Amen. Khazih sungah a om mi, ahih kei leh Khazih sungah le Khazih tungtawnin. Tuni hih kammal nih tungtawnin ah tuni-a i gen nop hi ci-in ah, tuni a nai lang sung khawngin ah en piancil pan Mangmuhna khawng vik sawm i te maw. Hoih tak ding a i cih danin ah, 90% teng na hemkhia un la, na lungsim ngaihsutna na zaisak mahmah un cih tua hong thum nuam ing ei. In ah, dia i cihsa mah bangin ah tu laitak i Pasian thu luanzia tangpi en lehang, a diakdiak hih Western zong hi inteh, i mihing zong hi inteh, za ah 90, za 80 bang pen lai ethics, morality, gamtat hoih nading ciang, gamtat pha neih ding ciang vive. Tua lak panin ah pawlkhat pen lai Khazih tung panin ah i ngah ding tua lamsang tam hi. Zong thupi hi, zong a diak hi. Tuni-in ah ken tua lampang sangsangin ah a Jesu Khazih sung ngen a omna cih tua kammal tungtawnin ah khatvei tha la khawm nuam hang. In ah khatna ah ci pah ni in ah, Jesu Khazih sungah a om mite kuate hiam? Khazih sungah a om mite pianzia. Hehpihna tawh next slide hong paisuk inla. Korintu nihna i gen, Korintu nihna a lian 5 a neu 17 na hong sim ning in ah, i ngah mahmah zong hi kha in cin. Zokam Standard pan maw. Tua ahih manin mi khat in Khazih sungah a om leh mithak a suak hi. Bang ci ta, Khazih sungah. Amen. En in, a lui nate bei-in na khempeuh a thak a suak zo hi. Hih takah mithak ci-in ah original pana let ding bang hi leh mithak bek hi lo maw, piansak thak. Tuni-in ah piansak thakte na hi uh hi ci hi. Halleluiah. Tuni Khazih sungah i om khit teh ei pen mithak mawkmawk bek hi lo, i gamtat na lui teng nusia-in a thak cih ciang bek hi lo in ah piansak thak ngiatte hi hang cih tua pen sawltak Paul in hong genna hi. Tua leh hih takah bang hang piansak thak cih kammal hong zang sehseh hiam? Nungak khangno hun ah ka gen uh themkhat hong gen kik pan ung in ah. Piansak thak. Sawltak Paul in hih piansak, new creation kammal pen Isaiah sung pan le John sung pan ah a lak hi in ah. John, Gospel Lungdamna John bang pen piansak thak, new creation, mate tua i piancil cihcih pen a thak Jesu Khazih tungtawn ah hong tun kikna a at a kituat ahih ciangin John laikhak in ah, John Gospel Lungdamna John i sim ciang pen amah piancil thak at bang kituat ahih ciangin piancil i zat kammal, a te a kicin nading a kammal hong zang suksuk. Hih takah sawltak Paul in Khazih sungah a om mi, Khazih sungah a om mite pen kuate hiam cih ciang, Khazih sungah a om mi peuhmah pen pianzia khatna, a nature, ama hihna, identity pen le piansak thak, mithak ciang bek hi lo, a piansak thak, new creation te hi uh hi ci. Halleluiah. Tua new creation piansak thak in ah bang gen nuam hiam cih ciangin ah, hih takah piancil ah Pasian in ni guk sung bang bawl ei ta? Singkung lopate, vantung le leitung bawl ei na. Ni guk ni ah mihing hong piangsak ei na. Tua mihingte hong bawl in ah bang kammal na zang? Eima lim le mel sun dingin, eima lim le mel sunin i bawl ding hi mate. Image of God, imago Dei, Pasian lim le mel sun dingah hong kipiangsak. Tua hi ciangin hih takah tua ama lim le mel cihte tua hih i physical, hih i pumpi mel le puam, i cingona vomnate hi zaw lo in ah, Pasian pen kha ahi hi. Tua hi ciangin ei mihingte sungah a sungtangah hong koih spirit ahi, a Hebrew a ruach mate, tua ama a breath tua hong piak pen, tua pen ei ve ama Pasian lim le mel a genna. Tua ciang tua kha manphat luatna hanga tuni Topa Jesu mahmah zong mihing bang hong pai kul mate. Hi na, hih takah new creation, piansak thak, Khazih sungah a om mite piansak thak na hi uh hi a cihna in khatna sawltak Paul in bang gen nuam hiam cih leh, piancil sungah tua Pasian lim le mel a a kipiangsak, Pasian lim le mel a a kibawl mihing pen mawhna hong tun teh tua Pasian lim le mel a hihna teng khempeuh hong bei. Mawhna hangah Pasian tawh paubaanna om lo mah a kizopna, mawhna hangah Pasian tawh paubaanna om lo mah a kithuahna, a kilawmtatna, a kalsuan khopna pen mawhna hangah mihing in hong sup a, hong tan a, hong mansuah teh tua khempeuh a lemtuah kik ding a Jesu hong pai. Tua hi ciangah Khazih sungah a omte pen sawltak Paul bang ci, piansak thakte na uh hi hi. Tua piansak thak in a hong etsak pen bang hiam cih leh, tua mawhna hong tun ma a Eden huan ahi cosmic temple khat bang mate, biakinn sungah Pasian lim le mel a kikoih ahi Adam le Eve, Pasian tawh za ah za lawmta, za ah za lungsim kikhumkhawm, maitang kituah a kikholhkhopna, hamphatna, Pasian lim le mel na sutna uh, na mansaksa uh pen no sungah hong tung kik ta hi a cihna hi. Halleluiah. Tua ciang piansak thakte na hi uh hi a cihna sungah Pasian lim le mel na hihna, na tansa mawhna hanga na mansaksa pen Jesu Khazih sungah tua Pasian lim le mel pen ngah kik ta hi uh teh, tua nei kik ta uh hi teh a cihna ahi hi. Halleluiah. Tua Topa khat vei khut bengna pia ni guai. Tua ciang hih takah Pasian lim le mel a hong kipiansakna a thupit zia pen nam tampite le nam thum tawh in, ni khatna Pasian lim le mel a hong piansakna pen Pasian tawh kitheihna. Amen. Pasian thu thei hi lo, Pasian tawh kithei. President Biden a thei teng khut lam vo leh, hehpihna tawh. President Biden a thei teng. I vek a thei na. Tua leh President Biden tawh a kithei teng. Khat zom lo i ve maw? Tua kikal hi a kilamdanna. Pasian a thei hi lo, Pasian tawh a kithei. Tua pen Pasian lim le mel sungah hong piansakna khat hi. Nihna ah Pasian tawh a ki-it. Pasian in leitung mite hong it mahmah. Tua i dawnkikna, i thukkikna, tua Pasian tawh ki-it tuahna hi. Thumna ah dina i gengen communion with God. Pasian tawh kilawmtatna, Pasian tawh kikholhkhopna, Pasian tawh kithuahkhopna. Halleluiah. Tua teng thum pen Pasian lim le mel hihna sungah pai. Mawhna hanga tua Pasian tawh kitheihna, mawhna hangah Pasian tawh ki-itna, mawhna hangah Pasian tawh kilawmtatna khempeuh pen mihing in hong supa, hong mansuah teh, tua khempeuh Jesu Khazih sungah dina, a neu nih, sorry, a lian nihna i simsukna sungah upna hangin, gamtatna hang hi lo mate, upna tawh kingah a cih teng pen tua teng hi. Ina tunin a tuate gen nuam kei zaw ina, tua a ngah khin Khazih sungah om a kicite i pianzia khatna Pasian piansak thakte ahi uh a, tua piansak thakte pen Pasian lim le mela a kibawl, Pasian lim le mel suna a kibawl piansak thakte ahi uh hi a cihna ahi hi. Halleluiah. Tuninah tua hi leh tua piansak thak sungah Pasian lim le mel hong kibawl. Bang hang Pasian lim le mel hong kibawl ahi hiam? Nungah zong sa, mang hunah naute kengken inah Pasian in pen amah ahihna, Pasian ahihna ei tung pan kilangsak nuam e. Nungah khangno hunah ka ken khong gen keng inah, Pasian in ni guk sung na khempeuh a bawl in etsat pen bang hiam cih leh, tua ancients, Near Eastern ancient a kici, tanglai nisuahna lamte ah ni guk sung inn a kilamna, ahih kei leh na khat peuhpeuh kibawl etsak pen biakinn lam cihna hi. Tua hi ciah Pasian in ni guk sung hih tua a hawmthawpi biakinn mate, Eden huan, Eden huan i cihcih pen khat lam pan ci leng biakinn etsatna hi. Tu hunah biakinnte bang kikoih, Buddha bate bang milim kikoih ina. Muslimte khawng ahi zong a tuamtuam biakinn sungah Pasian nonote, Pasiante kikoih. Tua mah bang Pasian in a lam biakinn Eden huan sungah ama lim le mel sun ahi nang le kei hong koih, Adam le Eve koih. Tua hi ciah tuninah hih takah Pasian in tua hong koihna hang pen amah Pasian hoihna dina i gen mate, Pasian tawh ki-itna, Pasian tawh kitheihna, Pasian tawh kilawmtatna teng a nei dinga, ama i hoihna teng a enjoy, a nuamsa dinga mihingte hong piansak. Tua tungtawn mah banga ei tungtawna Khazih a kitangkhia ding, a langkhia ding hinah, khat lam pan ci leng tua piansak thak sungah mate, nang Khazih sungah om minu mipa na hih khit teh piansak thak na hi a, tua Pasian lim le mel sun na sutna pen na ngah kik ta. Tua hi ciah khat lam pen ciah nang pen mitlim lang, mitlim lang bang, kha bang na hi ve. Halleluiah. Mitlim lang ei ki-et teh kua kisuak ei ta? Ei kisuak. Tua mah bang tunin hong mitlim lang ei teh ei kisuak ci pen Pasian in ama hihna, kha Pasian hihna pen ei tung pana kilangkhiasak nuam hi ci, ama lim le mel hong piangsak e. Tua pen ei i purpose, nuntakna khiatna taktak pen tua hi maw. Halleluiah. Pianthak khit teh hau pah ding, cidam pah ding, senpi pah ding, tuate hi masa lo hi. A Jesu ngiat tawh kizopna hi. A Jesu Khazih sungah om ngiatna hi, tua hi a gen nop. Halleluiah. Tua hi cianga tun kha bang hi le pen, nunga zong nungkum lungdam bawl zong gen khen ngai ngenah, kha in ama i kupai a lin nei lo hi mate. Bang hun ciang kha hong tang hi ta? Ni tawh hong kilen cianga mate, tua a leng kei pen hong tang. Tunin nang le kei zong kha bang i hi hi. Ei kupai a khuavak a nei kei, a vang lian kei hi lo zaw inah, tua Khazih tungtawna ama lim le mel sun dinga a tang kik dinga mitlim lang le kha bang ding kipiangsakte ahi hi. Thunihna gensuk pah ninah, tua khatna Khazih sungah a om mite kuate hiam? Khazih sungah a om mite pianzia pen Khazih tungtawna piansak thakte, Pasian lim le mel suna a kibawlte, mawhna hanga a mansuahte a ngah kikte ahi uh hi. Amen. Nihna ah Khazih sungah a om mite nuntakzia. Korintu a lian nihna, a lian nihna neu thum, sorry, Korintu nihna a lian 3 a neu 18na hong sim ning inah, eite khempeuh in maitang kikhuh nawn loin limlang a ki-et bangin, limlang a ki-et bangin maw, Topa vangliatna i mu hi. Halleluiah. Topa Kha in vangliatna ah ama lim le mel sun dingin hong khel a. Hoihtak na ngaihsak vo tua. Topa Kha in vangliatna ah ama lim le mel sun dingin hong khel a, minthanna khat panin minthanna sangzaw ah hong omsak hi. Halleluiah. Minthanna khat khit minthanna. Hih minthanna cih bang popularity tawh kinaihpi na ahi zongin ah, hih takah a Greek ahih leh doxa khat ve cin, doxa. Tuiphumten bang thei mahmah ding. Hun man ciang a mate, thupha khempeuh hong pia Pasian cih tua a kilakna mun hi. Doxology cih ciang mate, doxa cih ciang na glory, glorification, vangliatna hi. Minthanna ciang maimai hi lo mate. Tua a vanglian Pasian i vangliatna khempeuh pen Khazih sungah a omte tungtawna a tangkhia kik dinga responsibility vaipuak a nei nang le kei hi hang. Halleluiah. Tua hi cianga i nuntakna i manphat dan tua pen tuni-in a khat vei kiphawk kiksak nuam hi hang. Tua hi laitakah dia i gen, ei pen mitlim lang bangte, kha bangte i hi hi. Tua hi ciang hi takah Khazih sungah a om piansak thak mite nuntak zia taktak pen Khazih sutna kibatna ah Khazih tungtawn mahin a kikhel toto nuntakna hi. Halleluiah. Khat vei hong sim lai ning, Khazih sungah a om piansak thak mite nuntak zia taktak pen Khazih sutna, Khazih tawh kibatna ah a Khazih tungtawn mahin a kikhel toto nuntakna hi. Dia i gen, dia Kristo, through Christ tungtawn a kikhelna hi. Tuhunte kikhelna tuamtuam om hi. Lai Siangtho tungtawn lo a kikhel theihna, gamtat pha, gamtat hoih pen hih tulaitak bang hileh mate, tulaitak banga ong lang mahmah hileh nonce a kici. Biakna nei lo, a hanga kha khat tawh kizopna cih. Tua pen khangthakte lakah tua movement pen zawh citak a zawh hi. Tua hi cianga en tuhuna ethic ciang, morality ciang, kikhelna ciang i gena, tua i kikhelna pen bang tung pan hi a, bang i ong hawlna pana a kikhel cih i et kei leh kikhelna, hoih theihna, gamtat pha theihna, etlawma gamtat theihna ciang khempeuh pen maw, ute naute, Kha Siangtho nei het lo, Jesu nei het lote zong gamtat pha gamtat thei e. Yang hi taka sawltak Paul hong gen, kikhelna ahileh Khazih sunga om khatna, nihna a Khazih tungtawn mah a, a vangliatna hanga a kikhel toto nuntakna hi. Halleluiah. Tua hi ciah hi takah kikhel totona sungah nihna i gen sawltak Paul i khamitna cih pen hih kammal nih a man na khop e. Khazih sungah a om mite. Nihna tua Khazih tungtawn mah a Khazih vangliatna tua kikhel totote. Tua kikhel totona pen khat lam pan ciang tua Galati sungah a gen kha gah tuamtuamte na hi e. Ei pen tua a Khazih sungah om kician lopi khawngah mate a Khazih tawh kipawlna om lopi a, a Khazih a sut sawm thum mi pen nak tam hi, tuate vala a hehpih ding om lo ve. A Khazih tawh kizom lo in a, a Khazih a sut sawm mahmah khawng. A Khazih sungah om lo in a, a Khazih sungah om lo in a, a Khazih tawh a kisut sawm mahmah. A kha gah ding khawng a hanciam kei khawng i hih khak le maw, tua kana tapidaw nuntakna haksa ding om lo ding hi. Ahi zongah tuni-in Khazih sungah om masa a, a Khazih tawh kizom masa a, a Khazih tawh kipawl masa a, a Khazih tawh kizopna hoihtak i neih khit teh tua a kikhel tohtona pen a Khazih tungtawn a hong pai toto ding kikhelna hi. Halleluiah. Tua ciah hi takah Khazih sungah om kici napi in tun dotna khat pai ni na. Khazih sungah om kici napi in bang hang Jesu sutna batna lamah khantohna kikhelna om thei lo ahi hiam? Bang hang ei tungtawnin Pasian vang tangkhia thei lo a, bang hang Pasian kilangkhia thei lo ahi hiam? Khazih sungah a om mite piansak thakte hi uh a, tua piansak thak in hong ngetsak pen Khazih lim le mel sutna a kipiangsakte, tua ama lim le mel pen sutna khangto a, tua i khantohna pen kha gahte tuamtuam hong paikhiatna hi a. En piangthak khin cin a hanga a kikhel nading tawh kibuai lua. Ute naute, dia i gen, kha pen bang hun teh full lahpi ei ta, full moon ei ta. Kha le ni kikal ah mate, planet tuamtuam a dang om vet lo a, kha le ni kikal ah a leh a dal bangmah om loh teh kha full moon lahpi i cihcih hong tan thei mah bangin, tuni in Khazih lim le mel suna hong kipiangsak tua a kitamsa, mawhna hanga a kitamsa ahi Pasian na sutna, Pasian lim le mel na hihna pen a kitamsa pen Jesu Khazih hangin hong kipeh kik, hong kizom kik a, tua ama sutna a khangcing ding, a khangto dinga sapte i hihna sungah bang hangin a ei a Khazih sungah om ci napi in a, a Khazih sutna kikhel thei lo i cih leh, tuni in a Jesu tawh na kizopna le nang kikal ah hong liah tam lua hi. Hong dal tam lua hi. Tuni-in ah tua hong liah thei ding, nang le Pasian kizopna, kha le ni kikal ah planet dang tuamtuamte om teh, kha, khatanna a kimuh thei lo mah bangin tuni-in nang Topa Jesu, Pasian vangliatna, Pasian i hihna nang tungtawn ah a kilangkhia ding pen nang le a Jesu kikal na kizopna hong liah thei bangtang om kha ding hiam? Hong dal thei bangtang om kha ding hiam? A Jesu sungah om kici mahmah napi, a hiang a Jesu sun vet lo cih khong maw, ute naute. Tua Jesu pen maw, hih Lai Siangtho gen Jesu hi lo thei hi. Khazih sungah om kici a, a Khazih sutna ah kilamdanna khat zong om lo, tuiphum zawh kum 40 bang pha kei ta. A hiang a Khazih mel lim le mel i om kei le maw, ute naute, na Jesu zuih pen sitphat huai hi. Hih Lai Siangtho gen Jesu maw, ahih kei leh nang i na pu na pa i lamtawm, na tuiphum, na AG, na Seventh Day, na RC, na UPC, na Presbyterian, nang denomination tuamtuamte i lamtawm Jesu khawng hi kha thei ding hi. Tuni-in hih Lai Siangtho Jesu tawh a kituakte maw, thakhat thu-in kikhel pah kei, a hiang Jesu sutna ah kikhel totona om hi. Tua ciang tuhun a dahhuai mahmah, kei mimal a ka lunghimawh mahmah, ute naute. Bang hang le bang tengin Pasian tawh i kizopna cidam lo sak thei hiam? Khatna ah, hehpihna tawh na ngaihsut un. Jesu tung pan ngah ding teng bek deih in a Jesu deih lo. Jesu tung pan ngah ding teng bekin deih, a Jesu deih lo. Jesu hanga mawhmaisakna bek deih in a mawhmaisak Jesu deih lo. Tuhunte maw, ute naute, i hihna banga hong sang, i hihna banga hong it, i mawhna khempeuh hong maisak Jesu kideih hi. I la phuahte, i la sakte zong tua vive hi, hoih hi, dik hi, man lo ci khang. Ahi hang na mawhna hong kimaisak hi, pai inla mawhna bawlbawl nawn ken ci Jesu kideih lo thei hi. Hih Lai Siangtho gen Jesu ahih leh maw, a nih a tonkhawm hi. One way Christian cih bang om lo hi, two way hi. Halleluiah. Jesu hanga a cidamsakna bek deih in a cina damsak Jesu deih lo. Jesu hanga a suahtakna bek deih in a suaktasak Jesu deih lo. Jesu hanga vangliatna bek deih in a Jesu sunga vangliatna in a kikhelsak ding nuntakna a uk ding deih lo. Jesu hanga na lamdang bawl theihna deih in a na lamdang bawl Jesu taktak deih lo. Jesu ki-uksak lo in a amau Jesu uk. Tuhunte tua bang tapidaw tampi tak om hi. Jesu deihna banga nungta loin amau deihna banga Jesu kawikaih. Jesu kizangsak loin amau Jesu a deih banga zang. Jesu deihna sungah ki-ap loin amau deihna sungah Jesu kai, Jesu koih, Jesu hensuk. Hihte pen maw, University of Southern California ah Christian philosopher professor Dallas Willard in hihte pen bang ci hiam cih leh vampire Christian, kausia Christian na ci hi. A Jesu sisan bek deih in a Jesu deih lo. A Jesu sisan hanga mawhmaisakna bek deih in a Jesu deih lo. Tuni in na giate na hopih in a Topan kausia Christian ding deih lo hi na ci aw. Ute naute, a Khazih tawh kizopna, a Khazih mimal ngiat tawh kitheihna maw, a thupit dan pen ute naute. Ei a tua a masa ding teng tawh buai lo in a, a tua a nungthuap teng mate gam le dikna zong masa in cihte, Pasian gam le dikna pen maw, Pasian thuneihna le Pasian ukna hi. Hih a tua a geography a gam tua zah, eka tua zah cihte hi lo a, Pasian ukna pen Pasian deihna in nang nuntakna hong luahna le tua takah a gam deihna ci nge. En tua Pasian i ukna le Pasian i deihna kicin nading nuntakna sanga a tua Khazih tungtawn pana ngah ding teng pen tawh buai lo kha. A sawtsawtnate mate a Jesu bang tan lo in a, a hiang a leitung neihsa teng tawh bang nuamsa kheukheu khong hih ding pen maw ute naute lauhuai hi. Tuni in a Khazih sungah om na kicih leh, Khazih tawh kipawl ing na cih leh, tuni in a Khazih tawh na kitheihna bang ciang ahi hiam? A Khazih Jesu tawh na kizopna bang ciang ahi hiam? A Khazih Jesu tawh na kilawmtatna bang ciang ahi hiam? Tua le Khazih sungah a om. Dina i gen kausia Christian lo dingin a tunin Topa hong deih ahih mah bangin tunin a tua nuntakna en bang ci neih thei ding. Tua nuntakna bangci ngah thei ding? Efesa lian 4 a neu 22, Efesa lian 4 a neu 22 pan 24 sim suk ni nah. Khemna tawh kidim lunggulhna, khemna tawh kidim lunggulhna hanga kisia nidang a na milui gamtatna uh suahkhia in. Amen. Dena i gen piansak thakte hong cihna pen sawltak Paul in hih tuka a gen lian, i milui ahi tua mawhna hanga hong paikhia, duhopna, hazatna ahi zongin ah mawhna i luah nuntakna zia khempeuh pen Khazih sungah a om mi a kicite in ah tua pen suahkhia ta uh hi cihna hi. Halleluiah. Sim lai ni. Na lungsim uh thaksak unla. Halleluiah. Hih ta lungsim thaksakna cih kam hong zatna pen tua Eden huan sungah mawhna hong tunna pen bang kipan ahi ta? Dawimangpa lungsim khemna pan ahi na. Ngaihsutna khemna pan. Tua hi ciang na lungsim uh thaksuaksak un. Halleluiah. Thaksak unla, Pasian in dikna le siangthona taktak tawh amah banga a piansak mithak na silh un. Hih takah mithak a cih dena i gen, Imago Dei, Pasian lemlem melsuna a kipiangsak, mawhna hong tun ma-a Pasian tawh a kithei nuntakna, mawhna hong tun ma Pasian tawh a ki-it nuntakna, mawhna hong tun ma Pasian tawh paubanna om lo a, a kithuah, a kikhawl, a kilawmta, a kalsuan khawm, lungsim kum khawm nuntakna na nei un. Halleluiah. Tua pen Khazih sungah om a kicite sungah tua identity hihna pen om khinta hi ve aw. Halleluiah. Tua khempeuh i neih theih lohna pen dena i gengen teng hi. Tua dena i gengen teng hi. A Jesu tawh buai masa lo in ah, a Jesu sunga ngah ding teng tawh buai lo a, a Jesu tung pana ngah ding teng tawh buai lo in ah, a Jesu tawh buai kha lo. Tua hi ciang Khazih sungah a om, en Christos, Pasian piansak thak mite nuntakna i bulpi, a firm foundation, a laipi, a hawlpi pen maw, tuni in ah Khazih ngiat tawh naitaka kizopna, naitaka kikholhna, lawmta banga lungsim kumkhawma kalsuan khopna, kizopna pen maw, tuni in ah Jesu Khazih sungah a om a kicite i nuntakna bulpi ding hi, ute naute. Ei tua kizom mel lo, kizopna nei maw nei lo zong thei lo. Ei hanga Khazih sungah om khawng i kicih khak le maw, ute naute, dia ka cihcih na Jesu pen Lai Siangtho gen Jesu hi lo kha ding hi. Tua ciang Topa Jesu in John 14na sung bang ci? Kei sungah na om a, ka thu note sungah a om leh na nget khempeuh ahi na. Tuni in ah Pasian zaza ei sungah a om a, dena i cih in Christ, thu um masate kisapna Khazih sungah a om mite. Tua mah bangin ah a Khazih zong ei sungah a om. Tuate gel one way hi lo a, two way a hong om khop teh, tua i gengen teng hong paito pan ding hi. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh tu laitakin ah hih takah Khazih sungah a om, en Christos, naitaka kizom, naitaka kikhawl i cihte bang teng pha ding hi ta? Jesu tawh kilawmtatna. Halleluiah. Jesu tawh kikholhkhopna, Jesu tawh kithuahkhopna, Jesu tawh kalsuankhopna, Jesu tawh lawmta banga lungsim kumkhopna. Hih tawh a nungtate maw, ute naute, a Jesu tawh naitaka a kithuahte maw, thupha hong pai hang thupha in amau Pasian tawh kizopna nawngkaisak lo hi. Hauhna hong pai hang hauhna tawh, hauhna in a kizopna nawngkaisak lo hi. Minthanna hong pai hang minthanna in Pasian tawh kizopna nawngkaisak lo. Bang hang? Amau a hawl dena i gengen, amau i nuntakna kilamna pen tua Jesu Khazih sungah a om piansak thak i Pasian lim le mel sutna i hawl, tua i uk ei cianga a dangdang tua leitung na tuamtuam teng pai hang tuate amau hawl lo hi. Bang hang ei themkhat, ute naute, Zomite banga khasiat huai dan, minam ah lah kithutuak lo, ei tumtaka kipilsak, biakna ah zong khen cihtaka kikhen mate. Sia Do Khup Pau bang le ABC nangawn in zong hong cin lo zah dong a pawl kikhen. I minam bup a pawlpi khat ah zong om leng leitung a pawlpi lian pen zong kipah lo lai, kipah zo lo lai ding. A tua pen khen theih tawpa kikhen. A tua pen i omna tak a mate, ei tak a makai khawng, a sia khawng kihi to gawp mang ei ci, a tua teng tawh i theih lo kal a lo lo a hih kisakna khawng om to mang thei. Lai Siangtho sungah Pasian a zahtak mahmahte nuntakna, Abraham nuntakna, ute naute. A neihsa teng maw, tu laitak hi leh billionaire, multi-billionaire hi ding hi. Bawng, tuu, keel, kalate, mate, sila nasem numei pasal a tul banga nei. Tuhun bang hi leh multi-billionaire, billionaire sen ding hi. Ahi hang, billionaire pa pen Pasian tawh a kizopna nawngkai vet lo e. Halleluiah. Ei pen a billionaire gen nai loh themkhat zawng lo mahmah i cih themkhat i neih ngei loh khong nei leng, themkhat i kampau khong kilaih cih khong hi pah malam e, a zumhuai dan. Mite maw, a hauh uh hang tua a hauhna in Pasian tawh a kizopna nawngkaisak lo hi. Mite a pil hang a pilna in Pasian tawh a kizopna nawngkaisak lo hi. Bang hang, amau tua Jesu Khazih sungah a om nuntakna, Jesu tawh kizopna, Jesu tawh kikholhkhopna, Jesu tawh kithuahkhopna in amau nuntakna hawl ahih ciangah a dang na khempeuh pen maw, tua ten amau tua thu nei nawn lo ta. Ahi hang ei pen a tua Jesu tawh kizopna, a Jesu tawh kikholhkhopna, a Jesu tawh kilawmtatna pen om lo ahih ciangah themkhat cihtheihna maw, senpina maw, lawhcinna maw, leitung thupha i cih tawmtawmte khong pai le pen kilamdang pah zatzat e ve. Tuni-in ah a zung a kip ding thupi hi. Topa Jesu in gah tampi na ngah ding uh hi kei tawh nong kizop paisuak uh leh. Dia ka cih mah bang ei tu laitak pen a gah ding tawh kibuai lo, bangci gah phat ding, a hiang bangci zut ding, a hiang bangci puah ding teng tawh kibuai lo in ah a zung cidam le cidam lo pen kisit ngei lo e. Bangzah takin a hiang hoih ding, a gah hoih ding a i hanciam kei hang maw, a zung na hekin a zungah lungno in na pet in a zung na cidam kei le maw, bangzah takin a hanciam in a gah pha hong gah lo ding hi. Dia i gengen a hut teng om le hong gah phial le zong, thei bang hong gah phial le zong hut ding a kausia Christian mah tawh kibang ding hi. Abraham Pasian tawh naitaka kikhawl, naitaka kithuah ahih cianga hauhnate, cihtheihnate hong pai hang tuate in amah uk lo, tuate in amah hawl lo. Tua ciang Pasian in thupha pia ngekngek lel e. Halleluiah. Job kumpipa bang ci, Job nuntakna, Pasian tawh a kizopna, Pasian tawh a kithuahna aman na ultungsak ahih cianga hauhna maw, hauh lohna maw, cihtheihna maw, cihtheih lohna, tuate hong pai hang tuate in amah hawl lo, amah uk lo. Amah a uk taktak pen tua Pasian tawh kikholhkhopna, Pasian tawh kithuahna, Pasian tawh kizopna na hi hi. Halleluiah. Moses nuntakna, kei mimal leng in ah ka etteh mahmah. Kum 40 sung Egypt, tua laitak Egypt pen tu bang hi le US zah a leitungah a pil pen, a siam pen, a hau pen Egypt hi. Egypt kumpi inn sung pan khangkhia. Egypt a pilna sang khempeuh sin, pilna khempeuh kum 40 sung sin. Kum 40 sung gampalak a tuucing khat lam pan ciang leadership training, practical a mate kum 40 sung ngah. Pilna khempeuh kicing taka nei. Experience tu na i gengen maw, ka tua cih lai, ka tua cih cih, experience kicing taka nei. Ahi hang Paikhiatna lian 30na sung a khum mahmah bang ci hiam? Topa aw, nang ko tawh nong paikhop kei ding leh hih tak panin na mite hong paikhiatpih kei in. Ute naute, tuni-in ah ei mite sungah pawlpi hi ta leh, minam hi ta leh, makai in tua lungtang hi vei kisam. Pil mahmah ding ahi hang Pasian tawh ki-it mahmah ding, halleluiah. Siam mahmah ding, hiam mahmah ding ahi hang Pasian tawh naitak kizom ding, Pasian it mahmah ding. Pasian tawh naitak kizom in tua Jesu Khazih sungah a om nuntakna i cih ciang Jesu Khazih tawh kizopna hoihtaka om le maw, ute naute, mi pil semsem, kiniamkhiat semsem. Mi pil semsem, amau pil lo ahih lam, theih ding a tam luat lam thei semsem e. Ei pawl pen themkhat senpi pia leng mate pawlkhat kha sung khawng mate doctor ka hi hi. Kei tungah kuamah om khawng te ci zanzan, ute naute, a zum a zum huai dan. Mite a kha mi semsem le maw, kiniamkhiat semsem hi. Sawltak Paul Topa Jesu nungah a kiniamkhiat penpa hi inteh. Ama khankhiatna Jew kisaktheihpih mahmah. Sadducee, tua hun lai-in ah amau Jew pilna scholar a lian pen Gamaliel i khutnuai pan a khangkhia, mentor tawh khangkhia hi. Pilna thuk tak le zai tak a nei pa hi. Sikan cih lamsang pen genna vet om lo pa, van om lo pa hi. Ahi zongin ah Jesu Khazih sungah hong om a, tua a Jesu Khazih tawh naitaka hong kizopte maw, ute naute, mimawhte lak pan, sawltakte lak pan a neu penpa ka hi hi. Mimawhte lak pan a mawhpha penpa ka hi hi. Mite a khami semsem le maw amau Jesu tawh kinai semsem ahih ciangah Jesu tawh i kiteh lai sia ei bangmah hi lo lam kiteh le. Ei a Jesu tawh kiteh lo ciang ei sang a thanem zaw teng tawh kiteh ciangah kikhamisak. Khamitna thupi in kikhamisakna pen poi ei ve. Pilna thupi in kipilsakna poi e. Siamna thupi in kisiamsakna poi e. Ei a Jesu Khazih tawh naitakah kithawh lo, kikhawl lo ahih ciangah themkhat Pasian in hong zang pian, themkhat Pasian hong hih pian le pen i theih loh kalah kiphatsakna, kihisakna, spiritual pride in hong luah pahpah e. Tuni a tua a Jesu Khazih tawh hoihtak kizom phot dih ni. A Jesu Khazih tawh lawmta bang phot dih ni. A Jesu Khazih tawh kithuah phot dih ni. Lungsim kumkhawm phot dih ni. Halleluiah. Tua hong kipkho mahmah, tua i foundation hong man mahmah peuh le maw, a thupha i ngetngette, i pulaklakte maw, a lulua hong pai ding e. Topa hehpihna tawh, Pasian nasepna tawh Topa mi tuamtuam tawh kithuahsak in ah. Business lam khawng CEO, CFO tan khawng tun khit ciangah Pasian sepna tawh kiniamkhiat tak khawng a, pawlpi sung khawng Pasian nasem kikte khawng tawh kithuahsak. Nung deuh mahmah bang hong zo mahmah khat pa, Wheaton College ah PhD man, taktak pana academic din zong tawh khat sem. Pasian sepna zat ciangah Belgium ah missionary a va pai cih khawng. Bek tham lo ah tua volunteer ko a worship le creative sungah volunteer pen 100 pan 120 kim bang om hi na, tuate lakah khat pa hi tua i maizat show te amah product engineer le vice president of hi new product te maw. Gentehna van thak khat a kithoh dingte ama saithuna lo a a ki-release lo, ama saithuna lo a public ah a kizuak lo hi na. Multi-millionaire te uh hi. Ahi hangah kiniamkhiat takah pawlpi khawngah volunteer in ah, ni thum ni lasin nai 6 le lang pen amau a headquarter pen tua north side lam hi na. Tua tak pana lasin lap ding khawngah inn bang ciah man lo office pan hong tai den cih khawng. Tua bangte tawh Topan kithuahsak hi ciang ei Pasian it i kisaknate khawng maw, ute naute, Pasian en piakhia zo i cihsaknate khawng a zum kipau ngam lo hi amau mai-ah. Ka cihnopna maw, ute naute, Pasian tawh naitakah a kizom a, Pasian tawh naitakah a kithuahte maw, hauhna pai hang tuate pen amau, tuate in amau uk lo. Pilna pai hang tuate in amau uk lo. Cihtheihnate pai hang tuate in amau uk lo. Amau hawl lo, amau zo lo. Tua ka PhD zop theih nadinga khalam a pa banga ka neih, lampi hong honsak, lampi hong sialsak Doctor Vernon Welle kici in, amah bel tun Tennessee lam hong piangsan in ah. Doctor thuap thum hi, PhD nih le DWS. Tua pen nuihzak ding la hi lo deuh, ahi hang hong zo mahmah pen ka MA lai in ah lecture khawng pi ding pen lai thu ngetpih, thu ngetpihna ko a sang naupang mi giat ta khawng ci leng. Tua pen Jesu in hong it man ka nuam hi, Sunday school la khawng sakpih ta dih dih. Ahi hang tua khawng tawh khat vei amah bang hong kap phot. Ka cihnopna ah scholar khat, theologian khat pen Sunday school la khawng tawh Pasian itna khawng a khitui luang thei cih khawng ka muh teh, aw, mite Pasian tawh naitakah a kizop teh, naitakah a kikholh teh, Pasian kua hi a, Jesu kua hi a cih tel lo hi ciang amau bangmah hi lo lam kitel semsem e. Ei pen doctor thuap thum ci nai kei ni. Kei a kipan hi pah lel. Themkhat i ngei dia i cih dan mah mate. PhD khat khawng ngah khin le hang Jesu itna khawng a khitui luang ding bang nei lo lo hiang kei lawm. Ute naute, a sit phat hoih dan i Jesu tawh kizopna. Mite a pil semsem vua le maw, Pasian it semsem hi. Mite a hauh semsem vua le Pasian it semsem hi. Tua hauhnate, tua thupha, leitung thupha tuamtuamten maw, amau Pasian tawh kizopna nawngkaisak lo hi. Tua mah bang en tua thupha i cihcihte zong laih leng uthuaisa ngei ei miten maw. Thupha taktak pen tua Jesu Khazih sungah om a, tua a Jesu tawh naitaka kikhawl a, lungsim kikumkhawm zah donga kilawmtatna relationship hoihtak a neih vala thupha lianzaw om lo hi ve. Halleluiah. A tua om lopi a, a thupha teng tawh buai leng maw, ute naute, nei taktak leng zong, ute naute, tun ei tua tan i tun loh mana en a deih kei hi na maw, a tung taktakte nen leucin tua kha Jesu Khazih sungah om loh nuntakna hanga leitung neihsa lamsa a lianpipi a neite. Tun leitung lam bangah mate, khangnote bang thei ding. Kei a dingah bang ka favorite artist bale Justin Bieber te khang. Hauh cih taka hau. Ahi hanga nuntakna man nei kisa lo zah donga mate. Nunga a documentary bang ken leh kei nuntakna a nungta ding min mi kuamah phal keng ci sese ne. Leitungah minthanna tawh kidim, hauhna tawh kidim, ahi hang Amau nuntakna thaman om se het lo cih khawng maw te naute. Khazih sungah om kei henla, Khazih sungah tua kha Jesu Khazih tawh kizom kei leng maw ute naute. Tuninah hamphatna i cihte khawng, leitung lam pana thupha i cihte khawng maw, tuaten bangmah hong pia zo tuan lo ding hi. Tua hi manin tuninah i tawp nadinginah tua i gen khempeuh hi ci khupsuk le hang. Khazih sungah a om mite pen piansak thak mite hi. Halleluiah. Tua piansak thak mite cih pen Pasian lim le mel, Imago Dei a kipiangsak mawhna hanga tua Pasian lim le mel sutna limlang a kitamsa Pasian Jesu Khazih hanginah hong kizom kiksak, hong ngah kiksak hi. Tua Pasian lim le mel cih pen ute naute, Pasian tawh kitheihna hi. Tuninah tua gen phapha nuam ing. Pasian thu thei kitam lua ta hi, a hang a Jesu tawh kithei tawm hi. Nihna ah Pasian tawh ki-it. Tuhun tek kei zong worship la khawng ei tumtaka kiphuak inah ka la phuahte zong ngai en kik zel kai ve. Khat veivei a tangpi ei Zomite i late maw, la na heh kei unla, Mikangte khawng hong simsak le pen depressing song hong cihsak mai ding hi lo maw? I telsiam ka cihnopna, kihehpihhuaisak kei mah te ka cihnopna, Pasian itna i gennopna in zong thupi ve aw. Ahi zonginah tua khempeuh paninah Jesu a mitsuan, Jesu a laitak, Jesu a tungnun nuntakna, Jesu a tungnun, Jesu a laitak late, worship-te tuninah tua dinginah Topan nang le kei hong deih hi. Pasian lim le mel, mihing kipiansakna pen Pasian mihingte tung pan kilangkhia ding. Halleluiah. Pasian vang ahi tua doxa pen mihingte tung pana tangkhia ding, tua vaipuak a neite i hi hang. Tua i tankhiat theih nadingin a ute naute, Jesu le nang kizopna kikala hong liah thei khempeuh nisima na siansuah den ding, tua pen i nisim nuntakna, i siantho nuntakna cihcih tua hi lo ve. A tuang siang peuh le maw, ei tungtawna Jesu hong tang ding a, ei lah Jesu tawh kinai semsem ei cianga Jesu hoihna telsiam, ei bangmah hi lo lam kitel semsem in ding a, khami semsem, kiniamkhiat semsem. Halleluiah. Jesu tawh kinai semsem, ei bangmah hi lo lam kitel semsem ei cianga tua in kiniamkhiatna namtui pen hong tun hi ve. Halleluiah. A Jesu tawh kiteh kei in, a Jesu tawh ki-et kei leng bel ei sang a niamzaw khat tawh ki-et leng kiphatsak nang lut thei, ei sang a sangzaw tawh kiteh leng lungkiatna hong om thei. Ahi zongin a Jesu mitsuan in, tu kuma i thulupul mate, a tua Jesu mitsuan a nungta le hang, i thanem ciang amah itna in hong thakhauhsak ding a, i thahat ciang ama thahatna in eite hong kiniamkhiatsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Khazih sungah a om mite nuntak zia pen limlang ding a gen kha bangte i hih manin, tua limlang le kha bangte ute naute, khuavak a nei tawm i hi kei hi. Halleluiah. Khuavak a nei tawm i hi kei. Dena i gen vangliatna khat khit vangliatna, glory to glory a cihte maw ute naute, en vangliat nei kei de, tu huna superhero te banga i deih banga, ei, kei Jesu hangin vanglian ta ngei, tua teng piang uh, tua teng tua ciauh a ci dinga a gen nopna hi lo zaw a. Tia i gengen Khazih tawh i kizopna a nai semsemte amah ei tung pana hong tang ding tua i genna na hi hi. A tawpna lamah, tua ahih manin Khazih sungah a om mite nuntakna bulpi i thukhupna ding hisak ni. Hehpihna tawh worship team te, Sia Khai Sian ten hong naisak in cih la hong makaih in cin inah, tua ma deuh inah, tua ahih manin Khazih sungah a om mite nuntakna bulpi, laigil a hawlpi pen Pasian tawh kizopna, kilawmtatna, kikholhkhopna, kithuahkhopna, kalsuankhopna ahi hi. Halleluiah. Tuni-in ah tua ngiat, tua ngiat dingin ah khatvei ute naute khensatna nei leng ut hang. Tua i kizopna hong cidam photphot le maw, i kizopna hong namtui photphot le maw ute naute, dina i gen gamtat pha, tuate khempeuh pen maw ute naute, tua pana hih zawh nading, sep zawh nading ei zong hong luangkhia ding hi. Tuni-in ah Jesu tawh na kizopna, Pasian lim le mel hong kipiangsak nang na nuntakna ah Jesu Khazih vang a tan theih loh nadingin nang bangteng hong khaktan thei hiam? Jesu Khazih vang a leng theih loh nadingin ah na nuntakna bangteng hong khaktan thei hiam? Tuni-in ama khephungah lawmta bangin lungsim kumkhawmin hong naisakin, na sihna pangsi tawh, Tuni-in ah khatvei a Jesu ngiat tawh holimna nei dingin ah tuni-in hong zawn nuam ing. Pasian kiang pan Zomite in nungah Sia Pau Pu tawh hong gen pen ka lungsim hong sukha mahmah pen bang hiam cih leh, Zomite in kum 100 sung Lai Siangtho tung pan Pasian kiang pan bang ngah ding ka hiam i cih hi-in ah, tun pen ei Pasian a ding a mate. Ken bang ngah ding ka hiam hi nawn lo. Kei Pasian in bang dinga hong deih a, bang dinga bangci nuntak dinga hong deih a. Halleluiah. Tuni-in ah ama lim le mel sun a hong kipiangsak nang le kei. Mitlim leng bang a kitamsa tua Pasian lim le mel sunna pen Jesu Khazih hangin ah hong kipeh kik ta, hong kizom kik ta ahih manin ah tuni-in ah tua Jesu tawh khatvei i kizopna khatvei lungngai pha nuam hang. I vekpi-in ah hehpihna tawh ding to ni.